escudo, ¿sabes? Digo, este tiene que ser de la cantera.